tere jälle. Tervist. Me oleme siin jälle kahekesi lobisemas ja vaatame täna, mis... Alaril on mingid huvitavad teemad siin, millega ta tahab nagu arutleda või? No millestki võiks rääkida, keegi ju meile ei anna teemasid, eks siis ma üritan siin oma aju pealt võtta. Et kuulen siin on erinevaid podcaste ja erinevate inimestega räägin ja siis see pani mind nagu mõtlema, et räägitakse tulnukatest, kes on juba maa hõivanud või hõivamas või siis on ju need mingid reptiilid, sisalikud on ju inimnaal ja siis osad räägivad, et kohe tõuseb Jeesus üles ja siis päästab meid kõike. Et okei, ega me ei tea ju, on ju, et kas midagi siukest võib tulla või kas midagi siukest on päriselt olemas. Aga kus see inimestel tuleb siukene nii-öelda nii tugev teadmine, et nad siukestesse asjadesse nagu nii veenvalt räägiksid, nagu nad oleksid sisalikke näinud, tulnukaid näinud. Võib-olla siis on või? No ei saa ju kahtluse alla seada, eks ju, kui keegi ütleb, ma olen tulnukat näinud. Ei, nad ei ole öelnud, et ju üldjuhul nad ei räägi, et nad on näinud, vaid nad räägivad, kuidas asjad on. No siis on natuke kahtlane ikkagi. Mina isiklikult räägiks asjadest, nagu mida ma ise olen kogenud ja näinud. Ma ei ütle ühelegi asjale ei, ma ei ütle, et neid ei ole olemas. Matrix ka? Ilmselgelt oleme siin ju mingis süsteemis ja mingis Matrixis. No ja siis mingi programm on ju, mille alusel me siin süsteemis toimime. Aga mis sellega on? Ma mõtlen, et miks inimesed sellesse nagu nii veenvalt kinni jäävad, et see nagu muutub just kui mingiks elu... Kinnisideeks, jah. No aga miks inimesed jäävad kinni alkoholi narkootikumidesse? Me oleme rääkinud, on ju? Ma arvan, et maitsev on. Arvad? Siis ta ka võib-olla. No ma arvan pigem, et kui sa ikkagi mingi asja endale nii kinnisideeks teed ja siis seda niimoodi raiud, on ju. Siis see on ka sõltuvus. Igast asjast saab sõltuvusse jääda, on ju nii. No jaa, mingist ideest ja ideoloogiast samamoodi saab sõltuvusse jääda. Ja see tulnukate ja vandeteoreetikute see, mida nad ajavad siin. No, see on samasugune sõltuvus ju. Ei, no jaa, lihtsalt see, et peaks mingisugust kägu ajama, siis ajatakse. Ei, ma usun, et nad isegi ise usuvad sellesse. Jaa, mingil määral. Võt see ongi nüüd see, mis mulle nagu selle kõige suurema küsimuse tekkis, et okei, ma ju vaatan ka igasuguseid neid videosid jookseb sisse, ma ka nagu omas peas filosofeerin, annan nagu sellele mingis mõttes võimaluse, et mis siis, kui on või mis no ma teen seda sama asja. Mulle ka väga meeldivad sellised history-kanaalid ja Discoverid ja mulle väga meeldib. Ma küll vaatan neid ja ma olen eluaeg lapsest saati juba mind müstik on väga huvitanud ja mulle meeldib väga Star Wars. Mulle meeldib Matrixi film, minu lemmikfilm on. Mulle meeldib Sõrmuste isand. Kõik siuksed muinasjutu filmid mulle meeldivad päriselt. Ja nii äge on päriselt mõelda, et mis siis on, kui elamegi sellises Matrixis on. No okei, nii. Aga me ei jää ju sellesse kinni, me ei lõpeta elamist sellepärast, et nüüd on pekkis, nüüd oleme mängus sees, nagu ma ühes mängus olin ka siin natuke aega tagasi. See oli päris tore mäng, eks ju? Jah, lõppkokkuvõttes oli tore. Et aga me ei jää ju kinni sellesse, me ei hakka ju nagu... No aga kõikidest inimestest ei saa ka alkohoolikud. No jah, kah õige. Et igasugune selline kinnisidee on mingisugune põgenemine. Iseenda eest. Ka seda, jah, just. Ma teen mingi asja endast niivõrd palju suuremaks. Ja siis ma saan öelda, et aga mul ei olegi siin valikut. Keegi valib minu eest kogu aeg. Jube hea niimoodi, päriselt. Väga lihtne on elada nii. Jah, et ma ei
Sest mina ei saa ju valida, eks ju. Ja ma just seda tahtsingi, et ma tahaks küll oma elu hirmsasti elada, aga ma ei saa, sest... ma elan siin, vaata, selles programmis. Ja, et programm segab, sest kõik on ette kirjutatud. Minu programmi pole seda sisse kirjutatud või siis tulnukad lihtsalt ei lase mul seda teha või reptiilid või kes need iganes. Ja, just. Mugav. Väga mugav elu. No teine on ju religioon, eks ju, et kui ma usun, et Jeesus tuleb päästma, siis ma ootan siis, millal ta tuleb, on ju. Ameerikas on ju neid inimesi, kes on aastakümneid ju tegelevad sellega, et nad ehitavad endale maa alla neid, mis need on siis, need varjendeid, on ju. Sest kogu aeg ikkagi nüüd peaks tulema maailma lõpp, on ju. Ma ei tea, mitu korda see on juba pidanud tulema päriselt. Iga kord pole tulnud. Ma ei tea ka... 2012 oli minu arust üks suurimaid selliseid, kus terve maailm kihas sellest. Nüüd maailm kohe lõpeb ära, eks ju. Millennium oli juba ju. Jah, 2000 oli, siis oli 2012, on ju. Nüüd räägitakse uuest maailma lõpust, on ju. Et see maailm kogu aeg lõpeb ju. Sa ei saagi muud moodi elada, sa peadki siis nagu keskenduma sellele, eks ju. Maailm kohe lõpeb. Vaata, kui hea on, sa ei peagi millelegi muule mõtlema, eks ju. Kohe tulevad tulnukad ja siis... Ma peaks hakkama ka selle peale mõtlema. Naine ütleb hommikul, et kui sa tööle ei lähe, ei, kus kuradi tööle, maailm hakkab kohe lõppema, ma lähen tööle, ma hakkan endale punkrit ehitama. Täpselt, vaata, kui palju tegevus sul on, sa pead sinna ja kõik need toidud ju muretsema, eks ju, ja kõik siuksed. Ja see peab pommi kindlaks tegema. Absoluutselt. Ja. Võtab kogu su tähelepanu endale ju päriselt, on ju nii. Tead, ma ei oska nendest väga palju rääkida, et selles mõttes ma olen puhas teoreetik selle koha peal. Ma nagu pigem mõtlesingi, et me võiksime sellest nagu rääkida. Aga me võime lihtsalt niimoodi oma arvamust avaldada. Ma tahtsingi nagu teada, et miks inimesed nagu, ma ei saa öelda ju, et mõtlevad välja loo, kuskilt on nad järelikult seda kuulnud. Ja see sobib neile. Ja see sobib neile, sest nad sellesse nagu nii peenvat usuvad, et teevadki nagu enda selleks osaks. No see on üks põgenemise vorm enda eest ikkagi. Sest, et see sama ikkagi, et ma tegelen kõige muuga välja arvatud iseendaga. No mida ma selle iseendaga siis tegelen, kui ma elan programmis? No mul ei olegi vaja vaadata enda sisse. Ma elan ju programmis ju, on ju. Ma parem siis hakkan maailma muutma sellega, et ma siis hakkan rääkima, et siin on reptiilide seas elame, eks ju. Ma ei tea, kui palju see maailma muudab muidugi. Aga see on siis nende töö, et nad annavad seda sõnumit edasi, et vaadake, mina tean, on ju, teie ei tea midagi, aga mina siis ütlen teile, et mina tean, et asi on nii. Ja kuidas siis asi on? Mis me siis teeme nüüd? Kuidas me saame nagu siis nagu sellest matriksist välja? Üks asi veel, ma isegi nagu mingis mõttes ma võib-olla mõistaksin seda, aga ainult sellisel juhul, kui näiteks need reptiilid või need tulnukad oleksid eile tulnud. Et nüüd peaks nagu midagi reageerima. Aga üldiselt need jutud nagu lähevad pigem sinna, et nad on juba siin olnud. Aegade alguses saate, eks ju, ja mina olen isegi seda teooriat kuulnud, et päriselt reptiilid ongi meid siin tootnud, eks ju, meid inimesi, eks ju. Seega see teadmine täna ei muuda suurt nagu mitte midagi, et... No las nad elavad siis siin. Mis me siis teeme siis? Et siiamaani on nagu, isegi kui minu tutvusringkonnas on reptiile, siis on, ma ei tea, päris mõnus, pole nagu viga. Pole, saba oled näinud? Ei ole. Ei ole, aga mulle on küll öeldud, et ma olen reptiil, nii et hello. Et kui ma olen reptiil, okei, aga siis ma arvan ka, vaata, see on nagu inimkondki, eks ju. On olemas häid inimesi, on olemas võib-olla mitte nii häid inimesi, on olemas kurjategijaid, eks ju, on olemas pühakuid, igasugust mansafti on siin, eks ju. Millegipärast ma arvan, et siis see reptiilide ühiskond on samasugune. Et seal on igasugust kaadrit. Seda, ma arvan, seda sa võiks isegi komplimendina võtta. No jaa, ma küll ei ole hommikuti ärganud üles niimoodi, et ma vaatan otsa sisalikule. Aga kui ma tõesti peaksin reptiil olema, siis ma ei tea, ma täitsa meeldin endale nii, et igavene armas sisalik.
et noh, olen siis olen, noh. Mul endal pole küll teadlikkust selles osas, et aga jah, no see on niisugune natukene minu jaoks niisugune hirmutamine, et noh, sina ja mina kuulame seda, noh, kuulame ära, eks ju. Ütleme, et noh, okei, võib-olla, eks, aga mõni selline nõrgema närvisüsteemiga inimene, ma arvan, et ei mõju hästi. Jaa. No vaata, mis siin koroona ajal toimus, on ju. Kui siin hirmutati kõige selle, noh, ikka tohutu hirmutamine käis, on ju. Ja osad inimesed päriselt surid, ma arvan, hirmu kätte lihtsalt, on ju. Nüüd jäidki haigeks selle pärast. Mina natukene alguses isegi kartsin. Ma olin just sellel ajal vaatasin seda Walking Deadi seriaali ja mõtlesin, mine pekki. Nüüd ongi siis... Nüüd on käes. Nüüd on käes. Elavad surnud, hakkavad ringi jalutama. Aga mul... No esimesed uudised tulid ju sealt Hiinast, kuidas seal tänavate peal inimesed kukkusid lihtsalt surnud maha. Ma ei tea, mis asi see oli nagu. See oli ka mingi veider asi. Et no see meedia on ikkagi, no ei tasu uskuda nagu kõike, mida meediast tuleb päriselt, eriti praegusel ajal. Seal on niivõrd palju jama. Aga noh, mõni selline labiilsema närvisüsteemiga lihtsalt ta kuulab seda ja võtab täiega tõe pähe, eks ju. No seda nad muidugi tahavadki. Aga noh, mina ei ole nagu isiklikult aru saanud sellest, et mis on selle teadvustamise point nagu lõppkokkuvõttes. Ma räägin, et okei, on olemas reptiilid, on olemas tulnukad, eks ju. No fine. Aga mis tegema peab nüüd? Või mis on lahendus? Noh, elame Matrixist programmis, okei. Mis nüüd saab? Seda sealt ei tule, eks ju. Seda ei tule. Päriselt ei tule. Ma ei ole mitte kuskilt kellegi käest veel küsinud või noh, kuulnud seda, et tee nii ja nii. Et kui me elame siin Matrixis ja see kõik on hologramm ja illusioon, no kurat, ela siis seda hästi vähemalt. Mängi seda mängu. Tee sellest üks äge mäng enda jaoks, on ju? No, minu elul pole nagu praegu viga midagi, aga mingi 15 aastat tagasi olin ma hoopis teises kohas. Noh, siis ma arvasin ka, et noh, ma tulingi siia ellu kannatama ja teiste eest ka, eks ju. No, täitsa püha lehmika. Eks ole, jah. Noh, igasuguseid aegu on olnud, on ju. Väga hädas olin endaga. Aga praegu on nagu, ma arvan küll, et mul ikkagi on päris palju valikuid siin. Sul on kogu aeg on valikuid, kas sa teed nii või sa teed nii ja igal valikul on oma tagajärgi tavaliselt. Me ju teame, kui me teeme ühe valiku, millega see päädib, on ju. Kui me teeme järgmise valiku, siis me teame, mida see meie ellu toob. Ja see valik on sul ikkagi olemas ju. On ju? Jah. No kas päris nii ju ka sa ei ole kõiki asju kogenud, sa ju ei saa teada, et mida ta toob. No sul on ju mingi ettekujutus, et kui ma, no ütleme, toome mingi näite siis, on ju. No toome näite, ma läksin Hispaaniasse, ma üldse ei arvanud, et ma tagasi tulen. Minu nägemuses oli hoopis, et see läheb hoopis teistmoodi. Nii, aga kui sa läksid Hispaaniasse, siis mis eesmärgil sa läksid ja mis oli see, mis sind sinna viis? Miks sa selle valiku tegid? Sest, et mulle meeldi talv, ma tahtsin soojagat elama minna. Nüüd sa said selle kogemuse. Ilmselgelt oli see äge kogemus, ma arvan. Kuidas praegu on? Mis mõttes? No läheksid tagasi või? Mingi hetk tõenäoliselt läheksin, aga ma enam nii väga ei sügele. No võt. Enne sügelesin rohkem. Nüüd sa valisid teistmoodi lihtsalt, on ju. Aga noh, hommikul, eks ju, no meil on alati valida, kas me ärkame hommikul voodist üles või ei ärka, on nii. Kui ma veedan terve päeva voodis, siis ma tean ju enam-vähem küll, mida see päev mulle toob. No tean ju, on ju. Kui ma lähen tööle, siis ma jälle tean, mida see päev mulle enam-vähem võiks tuua, eks ju. Aga kui ma käin tööl ja ma jään terveks päevaks voodisse, ma valin tööle mitte minna, ka siis ma tean, mis see päev mulle toob. No, seda küll, jah. Seda nüüd küll, jah. Noh, et ükskõik, mida sa valid, sul on suures joones ikkagi sa ju tead, mis see tagajärg võib seal olla. Sinu jaoks, on ju nii. See, mis elu sul sinna sisse toob, on ju, noh, see on veel eraldi asi, eks ju. Aga siis on ka ju sinu valik, kuidas sa reageerid nendele olukordadele. On ju nii. Keegi ju ei tee seda sinu eest. Sina ju teed seda vist või?
või on meil ajuga nii ära kodeeritud, et me ise ka ei tea, mida me teeme. Noh, et mitte mingit teadlikkust ei ole meil või? No ikka on ju. No jah, midagi ma arvan, et enamus ikkagi ei mõtle selle peale. Noh, ma ei tea. Ma arvan, et enamus ikkagi arvab, et ikkagi nagu ikka tööl on ülemused süüdi. No töökoht on kehva ülemuste pärast, selle firma pärast. Mitte sellest me oleme ka tõenäoliselt rääkinud, mitte selle pärast, et ma valisin sinna tööle minna, vaid mu tagajärg on selline, mis mulle ei meeldi. No vot, aga ma arvan ka ise, et me ise loome neid programme endale. Sellega ma olen 100% nõus. Siin võib isegi Matrixit natukene olla. No kindlasti on, me ise loome endale seda Matrixit. Ja me saame selle Matrixiga enda jaoks ju ümber luua teistsuguseks. See on meie enda valik ikkagi. Aga sealt on muidugi valik, aga eks seal on ikkagi need hästi palju uskumusi sees, mis... No muidugi on, loomulikult on. Mis ikka vahest tundub mõnele inimesele annad nagu tõstad nagu kätel asjad. Mis ma siin tututan, ma ise samamoodi. Ja ikka nagu vaadatakse, et kuule, mis asja sa ajad, et nagu tundub, et viid inimesele info või teadmise nagu kandikul kätte, aga siis ta vaatab, et mis ma selle tühja kandikuga peale hakkan, et ei võta nagu omaks neid teadmisi. See ongi see aitamise muster, eks ju, et ära aita inimest, kes ei taha abi. Aita ise ennast. Jah. Et see on nii lihtne päriselt. No vaata, kui kõik on illusioon, nagu nad ütlevad, noh, ma ei vaidle vastu, et täitsa võib olla. Me võime täiesti siin hologrammid olla sinuga kahekesi. Fine. Siis see on ka illusioon, mida nemad räägivad. No jah. On ju nii? Jah, muidugi. See on küll päris hea. No siis olemegi siin oma illusioonides, igal ühel on oma. Mina valin selle illusiooni, et okei, ma tulin võib-olla siia mängima tõesti. Võib-olla see maailm ongi siuke mängimise koht, on ju. Päris, igal ühel oma mäng on ju, kes mängib mida on ju. Ja see on ka meie enda valik, mida me mängime siin. Ja kui ma tõesti tulin siia mängima sellepärast, et mul võib-olla seal kuskil, ma ei tea, kus kohas siis on ju, lihtsalt hakkab tohutult igav, sest seal on pidev rahu on ju, nagu nad räägivad. No seal ei toimu midagi. Siis võib-olla me ise valime tulla siia seda illusiooni mängima. Aga siis on jälle su oma valik, millist mängu sa tahad mängida, milline mängunupp sa tahad olla. See on päris hea. No vot, ja kui sa nüüd terve oma elu nagu, kui see on sinu nagu mingisugune missioon siin, kuulutada tervele maailmale seda, et me elame Matrixis, see on ka valik muidugi. Aga ma ei valiks seda. Sest nagu palju ma siis nagu elan siis seda mängu, oma mängu siin? Pigem oleks siis see, et mängid malet ja siis öeldakse seal Matrixist lükkad nupud ümber, ma ei mängi seda või? Mängi midagi muud. No selles mõttes, jah. Et sa loobud ikkagi ju elamisest. Oma elust loobud, jah. Ja no mis see kokkuvõttes siis teadvustamine teistele inimestele, see rääkimine, et mina tean, siin on kõik nii paha ja kõik mingid illuminaadid, eks ju, mingid reptiilid siin valitsevad, eks ju, mingid tulnukad kuskil on ju, ise pole neid näinud muidugi. Aga ma 100% usun, et see nii on, eks ju. Ja mis siis tagasiside sealt vastu sulle tuleb päriselt? No tavaliselt inimesed ikkagi ju, vaata, kui nad ise ei ole näinud ja kogenud, nad kuulevad su ära, et no okei, huvitav teema, eks ju. Lähevad oma eluga edasi, oma mänguga. On ju nii. Siis on teine sort inimesi, kes ütlevad, issand, päris lolliks läinud peast, eks ju. Saavad siis seda... see on loll, siukest juttu, mingi jama, eks ju. Ja et mis sellega nagu saavutada siis lõppkokkuvõttes? Tead, mul käis praegult hoopis iseendas praegult mingi hästi suur klikk ära. No näed, aga hea. Mis see klikk oli? See klikk oli see, et ma olen mõelnud sellele, ka nagu sõbraga tuli jutuks seal, et ei
halvad asjad, et kui, ma ei mäleta, kuidas see oli, et mingi programmi murda või halvad asjad enam siis nagu ei juhtu. Et nüüd, siis on paradiis või? Mis on siis nagu päriselt halvad asjad, et need siis enam ei juhtu. Ja siis ma ütlesin talle, et no kuule, et noh, mis asja nagu päris halb ja ikkagi vaatenurga küsimus, et noh, kas sa tahaksid nüüd homsest päevast on nii, et ostad pileti, kõik inimesed hakkavad piletid, lotopiletid, kõik piletid võidavad, kogu aeg võidavad. Et noh, kui kaua aega läheb, et sa rõõmu tunnet lotovõidust. Et mingil hetkel hakkad mõtlema, et kurat, et noh, mängiks hoopis teistpidi. Ma võiks olla esimene, kes kaotab, et kõik võidavad, et kaotaks oleks vähemalt natuke teist. Ma arvan, mul praegu nagu mingis mõttes see klikkis nagu iseenda jaoks just ära, aga see, et kui seda hakata nagu, noh, siis kõlab natuke nagu valesti, seda negatiivset, mis elus juhtub, hakata nagu mingis mõttes seda ka nautima, et kurat ikka et noh, ühel hetkel saab see aeg täis, lähed sinna, noh, oletame, lähed sinna taeva peale senni, kus on kogu aeg on ainult hästi. Mitte midagi ei juhtu. Jumala tuimalt hästi. Natuke aeg oled seal ja siis, kurat küll, äkki õnnestuks sinna maa peal tagasi minna. Seal vahepeal... Päris mõnuseks. Vahest vähemalt lõid varba ära või kaotasid raha koti ära või tülitsesid naisega või... Et ma arvan, et suht ruttu saaks seal nii-öelda seal üleval või kuhu iganes me siis lähme saab nagu ette, et läheks ikka uuesti tagasi. No täpselt. Ja siis, kui siin oled, siis mõtled, küll tahaks ikka sinna senni, aga ma arvan, et tegelikult väga ei mõtle selle, ega me vist ikka väga ei tahaks seda lõpuni sennis kogu aeg olla. Ei, ja no ma arvan ka, et päriselt kui see maailm elaks ainult mannavahus ja armastuses siin, mis see point on nagu siis? Jah, ikka väga igav. Nagu jah, ma ei tea. Noh, ma vaatan ka küsimus jälle, eks ju. Aga ma arvan, et siia maa peale on ikkagi loodud see nii-öelda, kuigi ma ei usu, et siia on loodud maa peale see põrgu. Ma siiski usun, et see põrg on meie enda sees. Ja me ise loome seda põrgut endas, on ju. Ja, kas elad või kannatad? Ja see põrgu lihtsalt väljendub siin väljaspool, eks ju, kõik need sõjad päriselt on ka ju inimeste enda lihtsalt katkine sisemus, mida nad projitseerivad, on ju, siia väljapoole, eks ju. Ja. Et see lihtsalt ongi vajalik, ilma selle halvata ei oleks head ja ilma head ei oleks halb, on ju. No just. Siis ei olekski mitte midagi. Jah, no ma ikkagi, nüüd ma selles võttes sõnad taga, ma ikkagi seda, et ma nüüd hakkan mingit sõda nautima, ma seda ei tee, selle mõtleb välja. Ei, seda ei pea nautima, lihtsalt nagu sellega, sinna peab nagu lihtsalt suhtuma nii, et see maailm toimib lihtsalt niimoodi. Noh, ma ei võitle ka sellega, no mida ma sellega võitlen, eks ju. Trump ja Putin seal peavad sõdu, on ju, no lähen võitlusesse, no kes muidugi võidab, mis sa arvad? Lähen Facebooki, panen kommentaari. Yeah. See on noinas. Jah, noh, aga sellega sa sõdu ei võida, eks ju. Ja ma kui on ikkagi 2 psühhopaati seal eesotsas ja kõik teised inimesed järgnevad neile, siis suht keeruline on lihtsalt selle YouTube'is või kuskil karjumisega, et kuulge, vaata, nad on halvad. Jah, vaevalt. Lõpetage see ära, eks ju. Vaevalt, et nad kehvemini õhtul magama lähevad. No ei, no nendel on suht savi sellest, eks ju. Et ma arvan, et seda... Inimene saab ise endas seda põrgut paremaks muuta. Ja alustada tulebki ise endast. Ja kui sa ise... Ja lihtsalt see maailm on eluaeg ju selline olnud. Aegade algusest peale on peetud ju sõdu, eks ju. No siis see maailma peal, see maatriks ongi selline, noh. Ja, aga vaata, varasemalt ei olnud väga terapeut, ei olnud enesearengu teemasid. No siis olid nõiad ja teada naised. Kannatamises sai siiber, tegid ühe peatäie, siis ühel õhtul oli sul hea olla. On ju. Sa mõtled nüüd lähiaega siin? Ma mõtlen, ütleme, lähi 100-200 aastat. Aga nüüd on tänu selle teraapia tulekuga, nüüd on inimesed pidanud hakkama vastutama oma elu eest.
see on nüüd see kurb pool. No ma ei arva, et see on ainult see teraapia tulekuga, minu arust siin on nagu hullu pööra seda esoteerilist maailma, seda spirituaalsust tohutult, on ju, siin on kõike nüüd, absoluutselt kõike ja teraapia ei ole nüüd see ikkagi. No, kõigil pannakse siin ühte patta, eks ju. Panin jah, minu viga, ma panin ühte patta, aga ma mõtlesin kogu see. Et noh, esoteerika ja spirituaalsus, see on ikka midagi muud, on ju. Teraapia on lihtsalt üks võimalus näha enda sisse, eks ju. Spiritualistid ja esoteerikud ei vaata väga enda sisse. Nad ütlevad, et nendel ei ole seda vaja, sest nad teavad niigi. Ja nendel ei ole vaja. Eks ju. Üldse nendel kõigil on siuke üks ühine joon, on ju, kes nagu hullult on läinud sinna ühte äärmusesse oma selle esoteerikaga või siis need vandenõuteoreetikud, on ju. Nende ühine joon on see, et mina tean, teie ei tea mitte midagi. Te kõik olete lollid. See on nii selgelt välja joonistab minu arust see suhtumine. Et kui sa nagu julgedki küsida nende käest, siis natukene küsimusi ka, siis see suhtumine on täpselt selline, mida sina ka tead, on ju. Ise oled loll, eks ju. Jah, siukse küsimuse küsid. Jah, et see on nii valdavalt see selline suhtumine. Minu arust kuula kõike, vaata kõike, aga see ikkagi see common sense on ju. Nagu kõigi asjaga. Iga asjaga. Tasakaalu. Et ikka mõistlikkuse piires päriselt. See ei saa nagu minna fanatismi nende asjadega. See keerad ära lihtsalt. See on päris hea, jah. On ju nii. Ma olen ainult niimoodi valin endale seukse kitsa selle sektori. Sa tarbid ka ainult ühte sorti kirjandust, eks ju. Leiad kindlasti ka samasugused sõbrad, kes ainult siis seda ajavad, seda liini, eks ju. Ja seda laiemat pilti üldse nagu ei ole nõus enam vaatama. Ja päriselt inimesed laskuvad nagu psühhoosi sellega. Ma olen näinud selliseid. Mul on istunud siin toolis üks Jeesus Kristus, kes on nüüd sündinud. See ongi võib-olla see, kes päästma tuleb. Et tõsi meeli inimene nagu uskuski, et nüüd ma sain 33 ja mina olengi see Kristus, kes nüüd sündis siia maailma ja ma hakkan nüüd päästma seda maailma. Kurb. See jah. Päris kurb, mis sa teed? Kuuled ära, et tore. Ootan siis seda paradiisi. Et see näitab seda, et inimene on täiesti nagu mingi klõks on ära käinud, et ma ei tea, kas nad tulevad tagasi. See on ikka natukene psühhiaatriline teema. Ma hakkasin nende asjadega tegelema, siis mul sõber ütles ka alkagule. Sa oled nii normaalne vend, ma ei taha sust ilma jääda, aga lõpeta ära see asi, et ma olen näinud, et mõned lähevad ja lähevadki. Lähevad kotipüksid jalga ja metsa poole. Panevad rastabetsid pähe, eks ju, ja ütlevad, et tööl pole vaja enam käia, eks ju. Ja elavad ainult puhtast armastusest, on ju. Ja paljud tulevad sealt sellest äärmusest tagasi ka, on ju. Aga väga paljud ei tule. Et ühegi asjaga ei saa minna liiga nagu selliseks. Natukene võiks jääda sellist nagu kriitika meelt ka. Et ei saa 100% kõike võtta tõe pähe. Ükskõik, mida nagu sa kuulad, et siis ei saa niimoodi. Peab ikka seda tasakaalu hoidma ja mõtlema nagu enda jaoks, et mis see minu jaoks praegu tõde on. Et kas see ikka päriselt on nii, et kui ma ikkagi näinud ei ole neid. Isegi see tõeks, või pigem on nagu see, et ma arvan, see küsimus võiks olla hoopis see, et kas see teadmine kuidagi teeb mu elu paremaks või ei tee. Just. Et mida see mulle siis nagu annab, eks ju. Aga ma ikkagi piirduksin ise isiklikult sellega, et nii kaua, kui ma ise ei ole näinud, ma ei saa väita, et see nii on. Ja mul on see sama. Mitte, et ma ei usuks sellesse, usun, võib küll olla, aga ma ei ole näinud. Me oleme kummalised, üllatavalt sarnased selle koha pealt. Ma mingi aeg isegi hakkasin hästi palju mõtlema selle peale, et kas maakera on ikka ümmargune. Ja siis tuli ka, mis mõttes see ei ole. Ma ütlesin, mina ei ole näinud, mind ei huvita need jutud. Nii kaua, kui ma ise ei ole näinud, nii ma olen võimalus, et aga äkki on midagi veel.
kui see maailm on siin hologramm, siis ma arvan, et ka see maakera on hologramm, eks ju. Nojah. Aga oleme ausad. Nüüd see maakera, kus me elame siin, olgu ta hologramm või mis tahes. Ja reisides ikkagi päris palju oma elus ringi. Kuradi ilus koht. Nagu päriselt, olgu see maatriks või mis kuradi ükskõik mis asi siin, aga nagu niivõrd ilus koht. Ma nagu naudiks seda täiega. Ja. Kui ilus on see loodus siin, on ju? See on jälle siukene hea point. Kindlasti on ilusam kui Marsil näiteks. Absoluutselt. Et me praegu kipume sinna Marsile, eks ju, ilmsesti. No see on veel eraldi teema. Ma olen ka selle peale mõelnud, et nüüd üritatakse hirmsasse Marsi peale elu luua selle asemel, et kogu seda ressurssi siin maa peal elus hoida. Seda ei tehta, lähme ikka kuskile mujale. See on jälle see, et nagu see inimese üldine hoiak on, et ikka rohi on ikka igal pool mujal rohelisem. Ei, see on pigem see inimese loomus ja ego, vaata, et keerame siin kõik tuksi, on ju. Ja siis otsime selle plaan B. Et kui siin enam pole võimalik elada, siis lähme sinna elama, eks ju. See on ikka huvitav inimlik, on ju. Et jah, ma ei tea, ma olen nõus selles hologrammis elama praegu küll hetkel. Ja. Mulle meeldib see maailm. Mulle ka, ma arvan. Ja, mulle meeldivad ka enamik need inimesi, et kellega ma tänapäeval suhtlen. Ja ma väga naudin oma lastega suhtlemist, et see nagu... Minu arust on, ma elan oma parimat elu. Isegi kui nad on lihtsalt mängu... Isegi siis. Kaaslased. Mul on väga hea mäng. Ma olen loonud endale ülihea mängu. Et ma olen väga rahul. Ja kui ma ühel hetkel peaksid lahkuma, siis ma olen küll kunagi öelnud, et ma enam ei sünni siia maailma, ma ei ole nõus. Ma ei ole enam nii kindel selles. Siis sellega mul tuli meelde, mul see üks sõber ütles, et keegi tark oli öelnud, et me käime siin maa peal nii kaua, kui me oleme kõik need läbi käinud. Kõigi elud läbi käinud. Inimesed, loomad, linnud, kärbsed, sääsed. Ja siis ütles, võimalik, jah. Ja siis ta ütles, kui nii hakata mõtlema, siis võib ju väga jube tulevik olla. Et et oled nüüd sääsk järgmises elus või? Aga võib-olla oled tulnukas? Võib-olla tulnukas. Ei, mina ütlesin pigem sellele, et aga äkki sa oled praegu viimast korda. Äkki sa oled juba need kõik juba läbi käinud. Pole ju väga hullu midagi juhtunud, isegi kui sa oled eelmises eluses näiteks porikärbes, kes käib junni peal söömas. Et siis ta sellele ei osanud mulle midagi vastata. Väga kärbse elus on see vägagi normaalne tegevus ju. Just. Ei saa ju vastu vaielda, eks ju. Kuidas keegi kunagi ütles, 10 000 kärbest ei saa valetada. Sitt on sööda. Just, et ei lähe lille peale lendama. Eks ju. No võt. Siiamaani jõudsime teemadega reptiilidest. Kärbesteni. Kärbesteni, jah. No üldiselt mul on küll tänapäeval juba, ma räägin ka putukatega väga austavalt, nii et sääskedega mul ei õnnestu see. Et ikkagi... Siiani. Kusjuures mul on ka enne ikkagi nagu tahtsid kärbsele nagu laksu ära panna. Tänapäeval enam mitte, eks? Nüüd juba ikkagi mõtled, et kurat, kes ma ikka olen siukene, et ma võtan teiselt elu ära, et... Just, mul sama. Aga sääskedega mul on veel vaja tööd teha. Kui nad öösel tulevad, siis nendele ma ei alasta. Midagi on juhtunud, et varasemalt ei olnud siuke. No, vanasti oli ikka siis, kui kärbes oli, siis tuli maha lüüa, eks ju. Tänapäeval mina näiteks erilastega räägin ilusti, et kuule... Mine ära või? Suundu teisele poole. Kusjuures nad teevad seda. See on nagu väga huvitav, aga teevad küll. Proovi. Et ütled, mine ära või? Ütlen jah, et kuule... Akmast välja, uks on seal. Ükskõik, vaata, vahest istud kuskil terrassi peal ja siis tuleb siis ütled, kuule, okei,
it out, noh. Minu piir on siin. No, täitsa nagu, noh, põhiline, ma arvan, mis nagu loeb, on ikkagi see, et sa jääd ise rahulikuks. Mida inimesed tavaliselt teevad, nad hakkavad kättega ma karjuma, eks ju. Jää rahulikuks ja siis see putukas saab aru, et sa ei kujuta temale mitte mingisugust ohtu. Mulle lihtsalt tundub, et see erilane ei saa aru, kus on uks, ma pean lihtsalt näitama talle. No kui ta toas on, jah, siis võid nagu suunata teda, aga kui ta õues on. Mine sinna. No ja siis ta saab aru, et teda tahetakse maha lüüa, eks ju, siis ta tuleb, lihtsalt sutsab sulle, ne? Teadma, ma ei tea, erilased vist ei sure sutsakast ära, need mesilased on need, kes sure. Vot need ka veel. Et jah, tasub jääda rahulikuks ja siis kõik putukad ka kuulevad. Ma olen ikkagi veendunud, et meil on need uued ruumid siin, inimesed võiksid nagu visata meile teemasid rohkem, millest rääkida. Võiksite küll, jah. Muidu järgmine kord ma ainult... Alar juba siin ähvardas, et täna on viimane podcast. Mõtlesid, et laseks väikse ehmatuse. Et muidu me ühel hetkel räägimegi ainult kärbestest ja sääskedest siin. Ai, küll midagi ikka tuleb. No ikka tuleb. Elu juhtub ju. Ikka neid teemasid ju tuleb. Aga noh, reptiilidest me pole enam rääkinud. Nüüd on see ka räägitud. Aga kes teab, läheb veel aeg edasi, võib-olla tulevad veel mingid teist sorti. Reptiilid? Jah, millest saab veel rääkida. Ma käisin Odüssiust vaatamas kinos. Soovitan. Mulle väga meeldis. Lempituga koos käisime. Mul oli ka mõte minna nädalavahetusel, aga siis kuidagi öeldi, et ära mine, tule tegema teist. Aga ülilahe film oli, mulle väga meeldis, nagu väga head näitlejad ja sai nalja ka. No see räägib ju ka, vaata nendest aegade algusest on ja hiiglased ja glükoobid ja kes seal kõik on. Päkapikud ja. Et oli väga lahe. Aga ma ei tea, paneme siis purki täna selle või? Jah, just. Reptiilidest nii palju siis. Kohtume järgmisel korral siis. Jah, seekord siis sedasi. Jah, tšauki. Tšau.